10-чы қазан 2020 жыл Алматы қаласы Шекер туғанын Маскасыз Ассалам алейкум. Маск перчаткалар қайда? Куалыңыз көрекші. Сіз кім боласыз? Мен ба? Қазақстан азаматы. Инспектор, қызметті куалыңыз көрекші. Әрине. Кім боласыз? Қазақстан азаматы. Не оқылды? Бұны керек па сізге? Жоқ, сіздердің перчаткаларыңыз жоқ. Қызметтік барыстарыңыз қалай атқарылып жатыр? Халық көр. 2022 мына жағын оқи салам. Сүлейменов Дидар. Атыңыз таныс. Танисыздар ма? Төрекулов Болат Мұратович. 2022. Жүзіңіз келіп тұр бәрі. Қалайсыздар? Қызметтер қалай? Болып жатыр ма? Ана жеке тұлға. Не істеп отыр көлік құралының ішінде? Кімнің? Мақсатқаны жоқ. Мемлекеттік қызметкер көлік құралының ішінде. Немнені? Кімнің дейсі? Сіздікі емес қой көлік. Жаңа тоқтықан. Ол ана Мазда ғой ол. Жол сынап кеткендер ғой. Жол сұрап, ішіне отырып сұрай ма? Перчатка бермей ма? Сіздердің мекемелерде? Не ақ киіп алмайсыздар? Әлде карантин бітті ма Алматы қаласына? Карантин біткен жоқ. Аха. Киіп алсаңызшы перчатка. Қазақстан бойынша біткен жоқ. Енді киіп алсаңызшы перчатка. Инспектор Дидар. Дидар мырза, өтініш сізден. Қызметтік барысында мынау төмен түсуге болмайды сіздерге, иә? Сіздерге деймін да, мына маска, бетпердеңіз. Төмен түсуге болмайды. Бат бародық. Егер жеке тұрсаңыз болады. Жеке тұрған жоқсыз, ана кісілермен сөйлесіп тұрып, содан кейін айтып отырмын. Инспектор, қазір мен видеоға түсіріп келе жатырмын ғой, бәрін ана бастан. Қараңыз. Сөйтіп, перчаткалар қайда перчаткалар? Жоқ па? Перчатка жоқ па қызметтік барысында? Киіп алсаңызшы. Болды, киіп аламыз қазір. Кисеңізші енді көзімше. Жоқ, болды. Басқа не көмек керек? Ертең мақтап тұрып шығарайын YouTube-тан. Міне, біздің қорғаушы қызметкерлеріміз міне айтқанды орындайды. Қарқынды түрде жұмыс істеп жатыр деп шығарайық. Басқа не көмек керек бізден сізге? Жоқ, басқа көмек керек емес. Болды, қазір киіп аламыз. Болды. Мына жер пост па? Дидар мырза? Жоқ. Әлде біреуді жүріп келіп тоқтаттыңыз ғой, иә? Жоқ. Басқару барысында. Не үшін тоқтадым? Жоқ, тұрма. Мынау тоқтап тұрғанын айтып отыр. А, мен тоқтадым. А? Стоянкадан ал, штраф стоянка. А, мынау штраф стоянка ма? Да, не бұл? Киіз ба? Киіз ба? Киіздің стоянкасы ма? Киіз деген киіз стоянкасы 19 километр. А, 19 километр, иә? Мен білмегендігін сұрап отырмын да соны. Киіз деген поворот па? Бір бар еді ғой сондай бір. Біз ар жақта алдында. Полициялардың тұратын жер, иә? Жақсы, Дидар мырза. Сіздің ескертуіңіз қабылданды. Жақсы, сау болыңыздар.